Мис дыкъэсащ рубубие, улухие, асма, сыфат жиӏэ. Иджы а тэухьидыр ӏыхьиплӏу ягуэш, щы атӏэ плӏыуэ. Щыуэ да зэхэпхахэр. Плӏы хуэтщӏын жыпӏэ. Япэрейр توحيد الربوبية. Рубубиекӏэ Алыхьыр бгъэзэкъуэн. Лӏо абы къикӏыр? Къикӏыр нэхъ къыбгурыӏуэн папщӏэ. Алыхьым езым и лэжьыгъэхэм теухуауэ бгъэзэкъуэн. Алыхьым езым и лэжьыгъэхэм, ищӏэхэм теухуауэ бгъэзэкъуэн. Абы и лэжьыгъэхэу къэгъэщӏэныр, уэ къэгъэщӏын, ерыскъы етын, зэрыпсэун, сыт ису ирехъу ерыскъы шхын къудей, атӏэ зэрыпсэун, псэ къыхэлъхьэн лэжьыгъэ, псэ хэхыжын, мы дунейр зегъэкӏуэн, дуней хабзэ гуэрым тет, уэшх къегъэшхын, мис ауэдэу куэд къыпхужыӏэну. Мис абыхэм теухуауэ, а лэжьыгъэхэм теухуауэ Аллаху Теала бгъэзэкъуэн. Яни Аллахьым езым къыбгъэдэкӏ лэжьыгъэхэм теухуауэ бгъэзэкъуэн. Къыбгурыӏуа? Аллахьым езым къыбгъэдэкӏ лэжьыгъэхэм зэбгъэзэкъуэн. Ар рубубие. Етӏуанэр توحيد الألوهية. Уэ уи лэжьыгъэкӏэ Аллахьыр бгъэзэкъуэн. Цӏыхум езым и лэжьыгъэкӏэ Аллахьыр игъэзэкъуэн. Къыбгурыӏуа? Яни Аллахьым нэмыщӏ нэгъуэщӏым ухуэмыпщылӏын жыуэ. Аллахьым ухуэпщылӏын, нэгъуэщӏым ухуэмыпщылӏын. Иджы доплъ айтӏум. Мушрикхэм, пщӏа мушрикым къикӏыр. Япэрей тэухьидым теухуауэ ар я фӏэщ хъуу щыта. Щытаӏэ Аллахьым къызэригъэщӏыр, Аллахьым зэрыхузэфӏэкӏыр, къызэритыр, зэрыпӏихыжыр, псэ къызэрыпхилъхьэр, ар я фӏэщ хъуу щыта. Къурӏэным къыщыкӏуа Аль-Анкабут сурэм Анкабут къикӏыр. Хыщӏрэ зы аятым дыуэдэу къыщокӏуэ. Уафэхэмрэ щӏылъэмрэ хэт къэзыгъэщӏар? Дыгъэмрэ мазэмрэ хэт зезыгъакӏуэр? Жыпӏэу уеупщӏмэ, Алыхьращ жаӏэ. Мушрик. Уафэхэмрэ щӏылъэмрэ хэт къэзыгъэщӏар? Дыгъэмрэ мазэмрэ хэт зезыгъакӏуэр? Жыпӏэу уеупщӏмэ, Алыхьращ жаӏэ. Абы къикӏыр рубубие я фӏэщ хъуу щыта. Рубубиер я фӏэщ хъуу щыта. Уэдэ аяти къыщокӏуэ Къурӏэным. Юнус сурэм, Юнус сурэм щэщӏрэ зы аят. Уафэм къикӏыу, е щӏым къыхэкӏыу, ерыскъыр хэт къывэзытыр? Зыгуэр зэхэпхынуми, зыгуэр плъагъунуми, хэт ар къывэзытыр, ахэр зей къывбгъэдэкӏыр? Псэур лӏам къыхэзыгъэкӏыр, лӏар псэум къыхэзыгъэкӏыр хэт? Жыпӏэу щытмэ, псори зезыгъакӏуэр хэт? Жыпӏэу щытмэ, Алыхьыращ къыбжаӏэ. Езы аятыр зытхыжын иджы. Абы теухуауэ я фӏэщ хъуу щыта, ауэ мыдкӏэ улухием укъакӏуэмэ, хуэпщылӏын, хуэлэжьэн, едэӏуэн, уэ езыр уедэӏуэн, абы и закъуэ уедэӏуэн жиӏэм укъэсу щытмэ, ар я фӏэщ хъуу щыта, ар я фӏэщ хъуу щыта. Ещанэр, ӏыхьэ ещанэр, توحيد الأسماء والصفات жиӏэрэ Алыхьым и цӏэ дахэхэмкӏэ. Абы и сыфэт лъагэхэмкӏэ гъэзэкъуэн ар. Дауэ абы къикӏыр? Алыхьым и цӏэм нэхъ дахэ зэрыщымыӏэр, дахагъэм и щхьэ дыдэ зэрыщыӏэмкӏэ ар бгъэзэкъуэн, и сыфатхэмкӏи абы хуэдэу ирикъуарэ нэгъэсарэ зэрыщымыӏэм теухуауэ ар бгъэзэкъуэн, абы я мыхьэнэхэр зэбломышын дагъуэкӏэ. Еплӏанэ Сэр зэхэфха, дауэ мыбы хэту зэхэфхакъым жыфӏэ. Мыри тэухьиду щытщ. Сыт? Пейгъэмбарым саллаллаху алейхи уэсэлэмым къихьа динымкӏэ фӏэкӏа Алыхьым ухуэмылэжьэн. Къыбгурыӏуа? Пейгъэмбарым саллаллаху алейхи уэсэлэмым къихьа, къыхуэкӏуа динымкӏэ фӏэкӏа Алыхьым убгъэдэмытын, ухуэмыпщылӏын. Нэгъуэщӏу توحيد المتابعة жаӏэ. Едэӏуэным, дэӏуэныгъэм теухуауэ пейгъэмбарыр гъэзэкъуэн. توحيد المتابعة. Нэгъэсауэ, щӏэупщӏэж хуэмейуэ, къэгъазэ имыӏэу узэдэӏуэну зыхуэфащэр пейгъэмбарым саллаллаху алейхи вассалам и закъуэ. Жыпӏэу щытмэ, а зыра цӏыхуу щыуэныгъэм щыхъумауэ диӏэр дэ диным. Мис ара Ибн аль-Къайим Алыхьым и рахьмэтыр зылъысыным мыпхуэдэу щӏыжиӏэр. Жиӏэр сыт? Зым зыуэ бгъэдэт, зым утет. فلواحد كن واحدا في واحد. Зым зыуэ бгъэдэт, зым утет. Дауэ Зым хэт? Аллахь Тэхьэлам. Зыуэ бгъэдэт. Хьэнифитыр пэжу абы. Исым теухуауэ едаӏуэ. Зым утет, Пегъымбарым صلى الله عليه وسلم и гъуэгум утет. Аллахьым къабзэу бгъэдэт, Пегъымбарым صلى الله عليه وسلم и гъуэгум утет. Араб.